Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harrama sifah. Alladzi allafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ulama'anal kurama wa masyayikhanal a'izza. Ajunan sè molja para alim, para ulama, sadhâjâ para tokoh masyarakat, tor jhughân sadhâjâ ghuru-ghuru abdhina. Sè nyo'on sapora, abdhina ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sèttong persèttong. Namong dhâri atè abdhina sè palèng dhâlem terros adu'aaghi dâ' ka Allah, samoghâ ajunan sadhâjâ èparèngana lanjhâng omor, berkat omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saèngghâ barokah karaddhuna ajunan dâ' ka Allah, barokah èlmona ajunan, barokah ikhlas tor jhughân istiqomana ajunan, ka'dinto bisa aghiliyâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, wabil khusus dâ' ka mantan sè kaduwâ, yakni Ananda Siti Umarul Hasanah tor jhughân Anang Imam Bukhari Syah. Sè ghi' bhuru ka'dinto ampon lastarè èakad sah sacara aghâma, tor jhughân sah sacara naghârâ, sè sadhâjâna ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' loppa jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ pangurus sè rabuèpon dhâri kantor urusan agama. Ta' loppa jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi rombongan bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Dhisa Sendang, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Hadirin para bhâlâ tatangghâ, para tamu undangan, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor jhughân samoghâ terros èparèngana kamolja'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, è pagi arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bersama-sama menyaksikan prosesi akdun nikah daripada Ananda Siti Umarul Hasanah tor jhughân Anang Imam Bukhari. Sè ka'dimma molaè ghellâ' acara ka'dinto kaoladhân lancar, tidak ada aral dan rintangan apapun. Ka'dinto aropa'aghi sèttong nè'mat sè wajib hokomma èsokkorè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bitalaffuz, "Alhamdulillahirabbil alamin, masya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Ngadhâbu ulama bahwa bilâmana sèttong kalakowan ka'dinto èparèngè lancar sareng Allah, bilâmana sèttong kalakowan ka'dinto èparèngè ghâmpang sareng Allah, maka tandhâna kalakowan ka'dinto kasarengngan sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-taisir min alamatir ridho. Kaghâmpangan-kaghâmpangan è dhâlem sadhâjâ urusanna abâ' ka'dinto tandhâ bahwa insyaallah akdun nikah è pagi arè samangkèn ka'dinto kasarengngan sareng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhu kalèèpon, sholawat sareng salam samoghâ terrosa kaator dâ' ka Baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon adhâddhiyâghi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ommat sè sabellunna ka'dinto ta' bisa abhidhâ'aghi ka'dimma sè halal, ka'dimma sè haram. Kalabân èotossèpon beliau, sehingga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi ommat sè agamis, dhâddhi ommat sè ngaghungè tuntunan kalabân bâdâna ad-dinul Islam. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ ka'dinto mènangka bengkel daripada Bapak Abu Bakar Siddiq sareng Ibu Malihah, tor jhughân sadhâjâ keluarga besar sè ngaghungè parlo è pagi arè samangkèn. Sè partama, bhâdhân kaulâ bhâdhi mewakili ucapan salam hormatèpon dhâri rombongan mantan lakè' biqaulina, "Alaikum wa alaihimussalam warahmatullahi wabarakatuh." Saterrossèpon, manabi ghellâ' ka'dinto bâdâ pamasra'an. Sè ka'dimma Anang Imam Bukhari ka'dinto kalowarga, tor jhughân sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè bâdâ è ka'dinto, kaangghuy èanggep ana' dibi', ta' èanggep ana' manto, kaangghuy bisa diterima dengan baik è tempat ka'dinto, maka bhâdhân kaulâ dengan hati yang sangat lapang, dengan hati yang sangat bahagia, ka'dinto narèma dâ' ka Anang Imam Bukhari. Moghâ-moghâ dâ' rabuna Ananda Anang Imam Bukhari dâ' ka tempat ka'dinto, abhâkta'a kasayang dâ' ka kalowarga ka'dinto, abhâkta'a manfaat tor jhughân barokah dâ' ka bhâlâ tatangghâ sè bâdâ è tempat ka'dinto. Saterrossèpon, karna dâri pihak Bapak Abu Bakar Siddiq ka'dinto, èngghi ka'dinto neng è pihak binè', maka saamponna dhân kaulâ ka'dinto narèma Ananda Anang Imam Bukhari Syah ka'dinto, dhân kaulâ matoro'a polè ana' abdhina sè asmaèpon Umarul Hasanah, kaangghuy èdidik dengan baik, karena walau bagaimanapun sè nyamana orèng lakè' ka'dinto tetap menjadi pemimpin bagi seorang perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, kecuali manabi undangan. Manabi undangan imamma pagghun orèng binè'. Al-mar'ah imamus safar. Manabi sholat, urusan parembhâghân, orèng lakè' dhâddhi imam, tapè mon è bâktona undangan, mon binè'an ghi' ta' kalowar, lakè'an ta' ollè kalowar. Maka ka'dinto termasuk keseimbangan juga. Maka saampon ètarèma dhân kaulâ matoro'a polè ana' abdhina Umarul Hasanah ka'dinto kaangghuy dididik dengan baik, sopajâ bisa dhâddhi binè sè èkaridhâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena abdhina sadar betul bahwa kunci daripada ridhâna Allah dâ' ka orèng binè' ka'dinto bâdâ neng è lakè. Manabi orèng lakè' ka'dinto sampè' matè, jimaddhâ pagghun rèng seppo binè'. Tapè manabi orèng binè' salastarèna qabiltu nikahaha ghi' bhuru, sè asalla jimaddhâ ka'dinto orèng seppona samangkèn aghântè dâ' ka rakana. Dhâddhi ridha bân bhuntenna Ghustè Allah dâ' ka Siti Umarul Hasanah ka'dinto tergantung ridhâ'ân Anang Imam Bukhari ka'dinto. Maka ka'dinto la ma'na aponapa sareng bhâdhân kaulâ ma' Siti Umarul Hasanah ka'dinto èpatoro'a polè. Namong, sanaossa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, orèng lakè' ka'dinto pemimpin daripada orèng binè', bukan berarti orèng lakè' ka'dinto pas bisa berbuat semena-mena. Dalil bahwa orèng lakè' ka'dinto pemimpinna orèng binè' ka'dinto mesthèna ta' èangghuy sareng tarètan Anang Imam Bukhari, tapè ka'dinto èangghuy sareng Siti Umarul Hasanah. Abâ'na harus pasadar bahwa suaminya itu adalah seorang pemimpin. Manabi Anang Imam Bukhari, dalil sè èangghuy èngghi ka'dinto, "Ma akraman nisa illa karim, wa ma ahanahunna illa la'im." Tidaklah memuliakan orèng binè' kajhâbhâna orèng lakè' sè molja, dan tidaklah mampu otabâ sampai hati untuk menghinakan orèng binè' kajhâbhâna orèng lakè' sè hina. Maka dâri ka'dinto dhâggi' bhâkal terjadi keseimbangan. Karena inti è dâlem keluarga èngghi ka'dinto al-ma'ruf. Ponapa sè dhâddhiyâ kasaèan è dâlem keluarga ngèrèng ka'dinto kalako. Jhâ' salèng oghung kawâjibhânna sèra, kawâjibhânna sèra. Mon salèng oghung kawâjibhân keluarga ka'dinto ta' kèra ghellem saè, bhunten. Dhâddhi, bilâ ampon ngaghungè bâkto lenggang, bilâ ampon ngaghungè kasempatan, walaupun itu tugasnya orèng lakè', maka sè binè' harus maju. Di antara tugas orèng lakè' ponapa? Èngghi abersihan roma, nyessa kalambhi, ka'dinto sadhâjâna èstona tugas orèng lakè'. Lha ka'dinto manabi salèng tuntut, maka keluarga ka'dinto sulit untuk menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Bahkan nyosowèn ana' ka'dinto kawâjibhânna orèng lakè'. Sarèna orèng lakè' ka'dinto ta' andi' soso, èpasoso ka sè binè'. Mangkana manabi teppa' ka kèyaè sè ngastètè ongghu, bilâ bâdâ orèng binè' wafat matè lakèna, ka'dinto biyasana sè binè' èdhikanè, "Bâ'ân ridha ongghu apa enjâ' ka aèng soso sè èsosowaghi ka ana'? Mon ta' ridha, maka harus èmondhutaghi dâri tirkah otabâèpon harta paninggalan sè lakè' kaangghuy èpamajâr aèng sosona ghânèka." Lha nèka manabi adhâbuwâ urusan napa, urusan fikih, urusan hak dan kewajiban è dâlem keluarga. Dan ternyata è dâlem keluarga ka'dinto bhunten ta' abu-dhâbu masalah hak dan kewajiban. Ponapa sè dhâddhiyâ ma'ruf, wa asyiruhunna bil ma'ruf. Ponapa sè dhâddhiyâ kasaèan è dâlem keluarga, maka kedua mempelai ka'dinto saling pasang badan. Dhâddhi ponapa keluarga ka'dinto sè dhâddhiyâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Saterrossèpon, mènabi ghellâ' èdhâbuwâghi bahwa dâri pihak mantan lakè' ka'dinto abhâkta tali asih, maka abdhina ka'dinto jhughân menerima dengan hati yang berbunga-bunga. Abdhina sareng sadhâjâ keluarga ka'dinto apa marasa èarghâi sareng rombongan dâri bhisan lakè', maka dhân kaulâ narèma dengan lapang dada dan tidak ada apapun yang pantas kaangghuy èbâlessaghi dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ. Kajhâbhâna adu'aaghi, jazakumullah ahsanal jaza. Semoga kabhunga'an sè èparèngaghi sareng panjhennengngan dâ' ka ana' abdhina, dâ' ka keluarga abdhina è pagi arè samangkèn èbâlessa kalabân kabhunga'an sè lebbi samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Saterrossèpon, dhân kaulâ jhughân nyo'ona sapora dâ' ka sadhâjâ para bhâlâ tatangghâ tamu undangan, khususèpon dâ' ka rombongan dâri bhisan lakè'. Sèngghâna è pagi arè samangkèn ka'dinto èpangghi'in hal-hal sè korang saè, korang sondhuk mongghu pangghâliyân ajunan, baik dâri penyambutan, hidangan, tempat, bân laèn-laèn macemmèpon. Misalla, tempat parkir bâk jhâu, motor ta' maso', mabbi alomampa, dhân kaulâ nyo'ona sapora. Tapè ka'dinto walaupun mobil ta' bisa maso', bâdâ hikmana. Sèngghâ fotografer bâk bânnya' ollèna foto nèka. Dhâddhi galeri bisa bâk bânnya', alhamdulillah, bâdâ hikmana. Cuman, dhân kaulâ nyo'ona sapora karna panjhennengngan mabbi alomampa bâk jhâu. Saterrossèpon mungkin tempatta ka'dinto, hadirin ngastanè ponapa, ngastanè dus ghâbây paè-keppaè, èngghi bâk panas, nyo'ona sapora. Èngghi manabi ghi' ojhân, tandhâna berarti sehat bâ'-abâ'. Alhamdulillah. Èngghi ka'dinto nyo'ona ikhlas kaangghuy saporaaghi sadhâjâ sè kadhâddhiyân è pagi arè samangkèn. Abdhina manabi pangaterro, mantan lakè' ka'dinto terro èamparna karpet mèra mon ghi' nèng lorong ghellâ'. Terro èparèngana hidangan sè palèng samporna, tapè ampon ka'dinto mèghâr dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ka'dinto katarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saterrossèpon, bhâdhân kaulâ sakonè' mator yang berkaitan kalabân hikmatun nikah. Karna èstona dhân kaulâ, colo' dhân kaulâ apa ngrasa ghâllu, tor mator è ajunanna para kèyaè, è ajunanna para masyayikh. Karna dhân kaulâ ka'dinto kabitong ghi' na'-kana'. Kèng kaulâ dâ' remma polè la pènter abhânta, pokon mon bân bâdâ acara mantan, acara napa la pagghun dhân kaulâ èpanèghomi. Dhâddhi mau tidak mau ka'dinto harus menyampaikan sebelumnya dhân kaulâ nyo'ona sapora madhâpa'a sakonè' saos yang berkaitan kalabân hikmatun nikah. Ghellâ' ka'dinto neng è du'a, baik neng è du'a Fatihah ataupun du'a salastarèna akad. Èssèna du'a ka'dinto mènta moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ èpadhâddhiyâ mantan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Moghâ-moghâ èparèngana katoronan sè soleh, sè solehah, ka'dinto ghi' maso' akal. Karna nyamana orèng akabin terro katoronan, èdu'aaghi mènta katoronan. Terro dhâddhiyâ keluarga sè sakinah mawaddah warahmah, èdu'aaghi moghâ-moghâ èparèngana keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sè ta' maso' akal ka dhân kaulâ, setiap acara walimah di mana pun, ma' pas adu'a mènta rejhekkè. Moghâ-moghâ èparèngana rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè barokah. Jhâ' nèka acara mantan ma' pas mènta rejhekkè. Mesthèna mon adu'a mènta rejhekkè nèka du'aan orèng mokka'a toko. Nèka mantan mokka'a sarong nèka. Ma' pas adu'a mènta rejhekkè. Kan aneh. Ternyata bhunten, tan-tarètan, bhunten, jhâ' la kala èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Utlubul ghina bit tazawwuj." Nèka alasan anapa mon neng è mantan nèka ma' mènta rejhekkè. Jhâ' rèng lakè binè apolong terro keluarga sakinah mawaddah warahmah, terro katoronan, ma' mènta rejhekkè. Lah, ternyata orèng akabin ka'dinto jhât malancaran ka rejhekkè. Moghâ-moghâ mantan sè kaduwâ ka'dinto palancar rejhekkèna sareng Allah. Orèng manabi ghi' ta' akabin, ka'dinto rejhekkèna ghi' tadâ' bâddhâna. Manabi ghi' ta' andi' binè ka'dinto biyasana mondhât-mondhâdhân makè soghi napa ka'dinto ta' dhuli ètemmo ollèna, napa karna rejhekkè ghi' tadâ' bâddhâna. Maka sangat tepat sekali è dâlem mantan ka'dinto pas mènta kaangghuy èpalancar mènorot Al-Qur'an, sombher daripada rejhekkè ka'dinto sè èkaonèngè bhâdhân kaulâ bâdâ empa'. Sè partama, èngghi ka'dinto rejhekkè sè ghibâ'ân molaè ghi' è dhâlem tabu'. Sè jhâ' lakar la ampon èpastè bân Allah, bâ'na dhâddhi rèng soghi, bâ'na dhâddhi rèng cokop, bâ'na tekka è arèya. Ka'dinto sè partama, rejhekkè sè bân Allah jhâ' lakar la èpastè molaè ghi' dhâlem kandungan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Partama. Sè nomer duwâ', rejhekkè ka'dinto ternyata rejhekkè sè èkaollè kalabân anikah. "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Bâ'na mon mèskèn, bâ'na mon ta' andi' akabin, maka bân Allah bâ'na bhâkal èpasoghi. Nèka sè nomer duwâ' kalabân anikah. Sè nomer tello', sombher rejhekkè ka'dinto, èngghi ka'dinto dhâri na' poto. Maka mantan sè kaduwâ ka'dinto manabi dhân kaulâ ollè aparèng saran, ampon jhâ' AB-KB. Sajân andi' ana' dhâggi' rejhekkè sajân lancar. "La taqtulu auladakum khasyata imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Dhimèn ka'dinto mon orèng andi' ana' neng è Mekka, kan rèng sakèng tako' pakèr èpatè'è. Anapa? Tang ana' dhâggi' èbiaya'ana apa? Dhâbuna Ghustè Allah, justru hadirnya na' poto ka'dinto sombher daripada rejhekkè. Sakadhâng rejhekkèna abâ' bân rejhekkèna na' poto ta' padâ, lancaran rejhekkèna na' poto. Ana' ghun ghi' bhuru lahèr bânnya' orèng alabât aghâbâ bânnè entara ka eppa'na kampong, entara ka ennè'na. Cem-samacemma sè èbhâkta ka'dinto bân orèng sè adhâddhi. Ka'dinto buktè bahwa rejhekkèna ana' bân rejhekkèna orèng towa ka'dinto ta' samè. Dhâddhi, dâ' ka mantan sè kaduwâ, langsung ka'dinto marè akad, dhâddhi jhâ' ghi' tunda polè, nèka kebetulan nèka arè Sennèn ta' èngghi. Arè Sennèn dhâbuna ulama ka'dinto hari terbaik. Arè Sennèn lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, arè Sennèn hijrana Ghustè Kanjeng Nabi, arè Sennèn Ghustè Kanjeng Nabi dâpa' ka Madinah. Maka arè Sennèn ka'dinto hari terbaik. Engko' jhâ' ghi' dântosaghi ka lem Jum'at. Pola saèyan lem Jum'at. Malè padâ bân matè rèng kafir. Mon bâdâ dalil sè ngabâlâ, mon apolong tèdung bân kalowargana malem Jum'at padâ bân matè 40 rèng kafir, kaulâ kèng terro ngolagâ. Mon bâdâ dalil kèng terro ngolagâ kaulâ. Aghânèka dalil èangghuy bân rèng tokang juwâl jhâmo, ma'lè jhâmona paju. Malem Jum'at padâ bân matè rèng kafir, mènta dalil, mon bâdâ kèng terro ngolagâ. Mon lem Sennèn jelas, arè Sennèn lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâbuna Ibnu Hajar, yang terbaik nèka arè Sennèn. Mon tadâ' arè Sennèn lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi, Lailatul Qadar ta' kèra bâdâ. Bân ayyam-ayyam sè molja sè laèn ta' kèra bâdâ. Maka, jhâ' ghi' tunda polè. Mon parlo makè ta' sampè' ka malem, jhâ' ghi' tabângngaghi ka Sennèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Kama'lè jhuli rejhekkèna katoronan. Sè terakhir, sombher daripada rejhekkè ka'dinto tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di antara pessen dhân kaulâ dâ' ka mantan sè kaduwâ, ngèrèng panjhennengngan memperbaiki kualitas tako'en panjhennengngan dâ' ka Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè cangkolang korang sondhu' mongghu pangghâliyân para hadirin, abdhina nyo'ona pangapora sè sobung bâtessèpon. Hadanallahu wa iyyakum ila subulis salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.